omukori omwe serikali yo gukora asabisi yo monogeri we bunge ase county ya Kisii omanyakanta na David Ombiro igasema mbiyalera abakagasaganwa isiko yechiobisi che bunge n'abantu batamanyire banyara kumutegera chinkoma chintinde na nigagendete kurwandira ngobwa yasenyegetarene ya Kisii Teaching and Referral Hospital omurikyo itobene Mildred Mumanyi noroboti ro asenchira yubikirano. Omukoleri oyomo ase abisio monogeri bwe bunge ye county ya Kisii David Ombiro nigo emambia lero asaganwa n'abantu batamanyekaneti isiko ya abisi ye county asekeria atamaiti ningekebe kagokwana n'abaliki amangana nigo abantu abo bamochera ase ateneine n'abande emambia lero nagochaka kumurwania abuna akwerera. Today morning gonaicha egasi as usual sambiri like egasi na report dia nabangegas namanya kubwata nasoka isiko kero bisia speaker kwa kuyale ngikirange all of a sudden kagonyora abantu bakoru isiko asanati nine igara banwe chifuti anga touch from the main gate namanya konyora abantu bagocha itamanyetse batabona bwe chibuti mbali ngabantu ba urara nabo bisa tinokoranga abantu aba masipi bakora kana abantu target bandabu fast lot yeita abantu ange 15 akera magana rugo around ngero wake simi mbate na bate kula 30 seconds bandikere oyo moko oyo mara wadanga kini wi lakini kero bantu abate na ekero oyo ndakubaseri mwe pya kubaseri lojisiko obanga bategera ayin system ore pakete so akeigo abantu twasa kubana n'abantu abo twasa kubana n'abantu abo to kwaka kubaka chingundi nabari bagoja na stabu bari barengesi kwabo pacho ina se fracas babwata bambugoli batago basoka na cyo cyisiko babwata bakara bwaziri cyanga bakunkurura bw'cyisiko ko ikase egate magega yebura eyo nigo atebire asiria esimi gatie binde aseboigo akwera igoro ye chingoma anyora asekolende anyora obogwenia asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral ego tinabe gete bakungusaga bantu nabatigirego bro nabu atabarus nesimi nabu atayakora kyakeranse tinanyora paka bona kon nabangaka bangumisaiga se joga on bibete bangaka igaso koboko naburo chana wakarte kweren banga gete bakara process chichiga lakini asomo bere kido je bidu mwa lakini dene na bangu misa kungaka chingu lakini yako garana ikira igana gitali ndaba treated umakora which are the course of action kikubwa correct asechinga kecho nigo Ombiro asabire eserikali komotingeria obolendi nabo igo gokora obotukibwaime igoro yengane yo on request ya serikali nyaro con provider security ekara bana na vera attack abako nyama baka wade ana motive which I cannot understand it think understand ke kogera okay nanya ko jora threats kurusiko ngamonto nale ko duani ose threats chindi chons lakini nabo oli serikali yakora investigation ginko reporter ya Egeta Senki Ndizi TV Letaliane Mildred Mumanyi.